Mông anai gơmơi kơ lu pơgang met wa, ta tring pơplah, kơ ƀing eng. Mơnit anai gơmơi kiăng mơdah hăng tơlơi yet lê. Hrơi anai leng jing lĕ gơmơi hmâo mă ƀing xe Yuan pul ană Jrai ta anai. Mơ̆ anih lŏn čar tơpơngưt ƀing ană Jrai ta dŏ pơgah anai ñu tŏk motor Yuan, ngă kơ ană ƀôn sang ta met wa, ră anai hiư̆m pă. Tơkơ, ƀôn Tơkơ. Tui kơ anih Tơkơ. Hmâo tơlơi tŭl dêh, dêh tŭl mơnuih ƀôn sang. Anŭn anai mơnuih ƀôn sang anŭn lĕ ƀu djơ̆ rơbat pă glai. Ƀôdah tơlơi ôh. Kơ pô kơnơ̆ng dŏ hăng sang kơ đôč. Yuan xe Yuan anai tŭl ană Jrai ƀai tăn. Tŭl ƀơi lăm sang kơ. Djai tip kơnơ̆ng ôh. Yua anŭn hrơi anai mơi hmâo mă video, ƀuh video mơi mơdah ƀơi lŏn anai. Yua anŭn lŏm ta yơh, kơ met wa yang tơ ƀôn sang ah, Yuan. Ƀu djai tui, ƀu djai tui ană Jrai ta ƀing anai nè, ƀing anai hơnai ană ƀôn sang ta, ană tring plơi pla ta. Dŏ ñŭ nao kơ Yuan. Dŏ hmư̆ nao kơ Yuan yơh. Bơni nao kơ Yuan, Yuan brơi nao drơi kăn sĭn, hruh mam hŏk ak mai ta ƀing. Pơngă đah ta pô. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh klă thâo pơñen, kơ tơlơi video ih ƀuh laih, kơ anih Yuan Tơkơ dih. Tui ñu rơlê anai ih ƀuh laih anai. Mơi brơi ih lăng rup video. Yua anŭn hiư̆m pă lĕ. Kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ră anai lĕ. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai ta rơngot mă ană tring ƀôn sang ah. Lu mơnuih dŏ mơdĕč mơdar, lu mơnuih thâo plư, lu mơnuih thâo ngă ayăt ră anai. Anŭn mơi mơtă brơi kơ abih bang ană tring ƀôn sang. Đa lu ayŏng adơi tơña hiư̆m pă ană Jrai rơpa hơpê đah anai lĕ thâo ƀlŏr, thâo plư, thâo tơlơi dŏp, thâo ngă lu mơta tơlơi soh sat. Anŭn met wa. Gơmơi kiăng lĕ abih bang bruă. Ană Jrai ta phŭn. Ƀu hmâo tơlơi dŏp. Ƀu hmâo tơlơi tlŏm ƀlŏr. Yuan ñu thâo mơ̆ tơlơi anai. Ƀu djơ̆ Jrai ta lĕ Yuan ăn či bơni mơ̆ kơ ană ƀôn sang ta. Jrai ta lĕ mơ̆ng lĕ sa sa dua dua yơh. Ƀu thâo ƀlŏr ôh. Samơ̆ rơnŭk ta anai hiư̆m pă met wa. Rơnŭk ta anai yơh. Ƀlŏr, plư. Pơđĭ pô. Pơang gao, lu mơta. Ƀu thâo lĕ thâo, ƀu ƀuh lĕ ƀuh mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, ră mơ̆ng Yuan sel ơi pơtô ñu. Ơi yă amĭ ama ơi adon ta đưm ƀu thâo ƀlŏr, ƀu thâo tlĕ mơnơ̆ng mơnuă ôh. Kơnơ̆ng pĕ mă rơnŭk ơi yă ta đưm ƀu thâo laih, pĕ mă trong kơsor, ngă hlŭn mơ̆n ană tring ah. Huĭ ƀing sơdai phrâo anai ñu ka thâo ñu teo wĕ ƀing thŭn tha ñu thâo. Hma anŭn lui laih, tơm thŭn laih. Ih rôk ƀơi gah hma, ih rôk mơ̆ng lŏn hma ih ƀuh trong, boh. Ih pĕ hasar. Ih ngă hlŭn yơh. Yua kơ tơlơi anŭn tơlơi pơhiăp ơi yă amĭ ama ta pơtô kiăng pơtô ta thâo. Samơ̆ rơnŭk anŭn hiư̆m pă hơnai ta dŏ djă mơ̆ hmâo ta. Hrăm kơnư̆ mơ̆ng Yuan trŭn hiư̆m pă. Hrăm tơlơi ƀlŏr anai. Hrăm tơlơi lač anai, hrăm tơlơi plư anai, hrăm tơlơi pơđĭ pô anai, hrăm tơlơi mơgao anai. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ană čô čĕ ta ră anai anŭn gleh yơh. Tơdah ta ƀu pơkơjăp mơ̆ng ta met wa ană tring ah. Anŭn Ơi Adai ñu thâo. Pran jua ană mơnuih. Arăng brơi ta yua hăng tơlơi đaŏ kiăng hmâo tơlơi gêh gal. Samơ̆ tơlơi đaŏ ră anai tŭ lĕ luh tơlơi plư tơ mơ̆ ră anai met wa. Tơlơi đaŏ anai. Đa lĕ kâo lĕ Ơi Adai ruah, đa lĕ kâo Ơi Adai tưm. Tơlơi anŭn hiư̆m pă ta lăng. Ta lăng anŭn ñu hiăp hă ta lăng bruă ñu ngă. Anŭn wơ̆t kâo, wơ̆t ih met wa. Ta anăm lăng anŭn hiăp. Ta lăng anŭn bruă ñu ngă. Ta ƀuh yơh. Anŭn pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kâo lĕ rĭm čô brơi ta thâo. Ih lăng phŭn. Ih krăn boh yơh. Yua kơ tơlơi pơhiăp anŭn. Ih lăng ih thâo ƀuh bruă kơ ñu ngă, ih thâo yơh tơlơi hơdip kơ ñu. Ñu ngă pha, ngă pha, ngă pha, hiăp pha, ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi hiăp ană mơnuih ƀơi lŏn anai lu pơmă tơlơi mơdĕč mơdar. Samơ̆ tơlơi anai lĕ abih bang brơi ta ruah. Yua dah rĭm mơnuih ƀơi lŏn Yuan, pơhiăp Yuan ñu lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh, hoàn hảo hă yơh. Soh sat, samơ̆ ta thâo ta sa čô mơnuih soh sat ta khŏm plih. Ta khŏm hrăm. Anŭn kah ta tui yơh. Đơđa arăng lĕ ƀuh mơi anai djơ̆, mơi anai djơ̆ lah. Ơi Adai ruah mơi, mơi anai hmâo bằng cấp anai, mơi dŏ djă bruă anai. Mơi anai hmâo hră arăng brơi djă bruă đĭ čar mơi anai. Samơ̆ hmâo bằng cấp anai mơ̆, hmâo djă bruă đĭ čar mơ̆, ƀu thâo djru kơ ană ƀôn sang pơđĭ pô. Hiư̆m pă. Ngă khua ngă ƀu kơ lơi. Ngă khua kơ ƀăng hă ƀôdah ngă khua kơ ană ƀôn sang. Tơpul ta ngă mục sư. Ta lĕ kâo ngă mục sư, kâo mục sư. Samơ̆ ta lĕ ta mục sư mơ̆n. Tơlơi hơdip ta ƀu djơ̆ tui tơlơi mục sư hiư̆m pă. Arăng jơnum mă pơtă. Arăng jơnum pơtă. Tơlơi kơđi čar kơ kaĭ mŭt wa. Lu mơta, lu tơpul ta ƀuh, ană mơnuih ta. Ră anai pơkơdơ̆ng, pơmưč tơ̆ng ta yơh. Ƀuh Yuan ha hao, nao pơ Yuan. Ƀuh Mi ha hao, nao pơ Mi. Ƀuh Prang ha hao, nao Prang, tơm anŭn yơh. Yua kơ lĕ, ta pô ta gŭt hrăm kơnơ̆ng ta kiăng ngă hlŭn đôč. Anŭn yơh rơnŭk ta anai Ơi Adai brơi laih. Ơi Adai brung lăng ta. Ơi Adai čŭt lăng ta. Tui ih thâo mơ̆, lŏn čar tơpơngư ta anai, yua pran jua ta khăng. Yua kơ ta dŏ pơ Thái. Yua kơ ta dŏ pơ Mi, yua kơ ta dŏ pơ Kur. Lui drơi jăn pơ Mi, lui čar drơi jăn pơ Kur, lui drơi jăn pơ Thái, đa djai pơ Thái, djai pơ Mi, djai pơ Prang, djai pơ Thái, pơ Kur đa. Yua kơ lĕ. Anŭn yơh, Ơi Adai pơčŭt brơi yang sat tơbiă ta hiư̆m pă. Ih khŏm tơbiă đuaĭ, yang sat čŭt lĕ ih, ih tơbiă đuaĭ. Anŭn kơ ih thâo mă prăk. Tơdah yang sat ñu ƀu brung ih, ƀu ngă ih, ih ƀu đuaĭ. Yua kơ lĕ. Ih tŭ tơlơi ngă hlŭn či. Yua anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn ih ƀuh laih tơlơi video kơ mơi mơdah mơ̆ng kơ ƀơi rup anai ih ƀuh laih. Ană čư̆ čan ta Yuan pơdjai tui. Pơdjai tơl hăng teh rah. Dŏ pơ sang hmâo rơpiat tơl lian anai tơl pơ sang. Yă tha. Anai ƀing xe Yuan tơl ană Jrai ta anai. Ƀing ană Jrai ta dŏ pơgah anai ñu tŏk motor anai. Tơkơ, ƀuôn tơkơ anai. Anŭn lu mơnuih ră anai pơang pô mai tăm yơh, đĭ teh anai nŏ tăm yơh. Mơ̆ng đaŏ lĕ ngă tăm tluh tăm khăp. Ruă ruai ƀu lĕ tah. Mơ̆ng đa ta lĕ iâu anai ƀơ̆ng huă Yuan, Yuan anai, tơl ană Jrai ƀai ta anai. Ƀu kiăng ôh dŏ ƀu lŏ. Xã Ia Kriêng, Đức Cơ, tỉnh Gia Lai. Anŭn lu mơta. Ñu pơdjai tui, pơdjai tui ană Jrai ta mơ̆ng anai nè, ƀing công an, ƀing Yuan ƀuăn anai. Ih lăng. Kơ bruă ngă, ih anăm lăng ôh lĕ ñu hiăp met wa. Wơ̆t kơ mơi pô kơ kăi. Hiăp yua dah ană mơnuih lĕ ñu hiăp pha ñu ngă pha. Pha anai tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lăi abih kơ Yuan yơh. Tơlơi ƀlŏr anai, tơlơi plư anai. Amĭ ñu pô ñu ƀlŏr mơ̆n. Ama ñu pô ñu plư mơ̆n. Ƀai jai kơ mơnuih ring kah. Anŭn tơlơi hơdip kơ ta ră anai kơ tơkeng. Ta tui ĕp tơlơi tuah tơpă. Hăng tơlơi gêh găl. Hăng tơlơi djơ̆ năng. Ană tring ah. Lu mă hơnai đaŏ, hơnai Yuan đaŏ mơ̆n. Đe đaŏ mơ̆n, Bahnar đaŏ mơ̆n. Hơnai ñu đaŏ djơ̆ mơ̆ đaŏ Ơi Adai. Mơ̆ ñu kơ đaŏ mơ̆ kơnul. Tui kiăng hmâo ƀăng. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ră anai ta ƀuh lu tơlơi tlan pap ñai kơ ană tring. Hăng tơlơi hơdip. Yua hăng tơlơi hưp ham. Ñu ta ƀuh kơ bruă ñu mơkăn hmâo lăng kơ lĕ kơ ñu pô lĕ. Anai ta lĕ tơlơi đaŏ. Ơi Adai hmâo lĕ hlâo kơ pih tak ta thâo hlâo. Tơlơi đaŏ ră anai lu tơlơi đaŏ. Đa tơm hăng prăk anai. Đa tơlơi đaŏ, đa lĕ ñu gơ̆t. Ñu tơm hăng kyâo. Đa tơlơi đaŏ ñu tơm drăng pơtê. Đa tơlơi đaŏ, đa ñu tơm hăng pơnal đôč. Tơlơi đaŏ hmâo mơ̆ tơlơi đaŏ tơm tơlơi tao hmâo. Yua kơ ta lĕ tơlơi lĕ. Tơlơi đaŏ ră anai anŭn lu dăng plư ih ƀuh. Yuan plư tơlơi đaŏ, Yuan đaŏ đaŏ mơ̆ ñu. Čơnăn lian ñu hrăm hloh kơ pô mơ̆ ñu tui plư kơ ta. Ñu bia anai tơpưp pơtă anai ruă ruai kơ tơlơi prŏng hiam tăm pơdah pơhră anai čơnăn anai lian anai tăm. Samơ̆ bah ñu pơhiăp, samơ̆ bruă ñu ngă ñu ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Tui hăng kơnuk kơna kơđang sat Việt Nam hlơi dŏ lŏn čar tơpơngư rơdêh anai hiư̆m pă. Kâo đaŏ, kâo thâo đaŏ, kâo đaŏ, kâo đaŏ, đaŏ, ƀu lĕ ta đaŏ. Tăp năng čơnăn lian ta thua kơ ñu mơ̆n. Djă pơpih tăm yơh. Hră anai, čơnăn anai, jơlan anai. Mă mă hră truh. Phun dŏng truh hră tơlơi kơ phrâo. Ñu thâo abih yơh. Samơ̆ tơlơi ñu thâo met wa. Ñu tơm pơrơngao. Anŏ bruă ngă ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Anŭn tơlơi anai kâo pơtă kơ abih bang hơnai lu kơ mơnuih. Tar ƀar anih, jring jrê đe pơhnan, ană ƀôn sang Dêga ta. Ta khŏm răng. Tơlơi đaŏ pơhiăp pơđĭ pô, tơlơi đaŏ anŭn ƀu hmâo pơtlaih ih pô ôh. Tơlơi đaŏ ƀơi hmâo bruă mă, tơlơi đaŏ ƀơi hmâo luă gŏ gŭ, tơlơi đaŏ ƀơi hmâo phung găp, tơlơi đaŏ anŭn yơh hmâo tơlơi pơtlaih. Tơlơi đaŏ ƀơi hmâo tơlơi lung lăng. Yua anŭn ră anai kơ abih bang tơlơi hơdip ta ră anai hiư̆m pă ta tui ĕp hăng tơlơi tui duah hăng tơlơi gêh gal. Ƀu djơ̆ ta tui duah hăng tơlơi prăk mah, ƀu djơ̆ ta tui duah hăng tơlơi plư tơ̆ng kuă ta pô ôh. Ƀu hiăp Ơi Adai ñu hmâo pơtă kơ lĕ rĭm čô brơi thâo, lu kơ iâu ƀiă kơ ruah ñu lĕ. Ơi Adai lĕ. Ƀu djơ̆ ană mơnuih lĕ ôh. Hơnai lu tơlơi hơnai ƀu yơh, lu ƀu mă. Djăp mơnuih yơh. Samơ̆ ñu ruah mơ̆, hiư̆m pă ñu ruah, djơ̆ mơ̆ ruah ƀing đaŏ tui ñu ruah mơ̆. Pô hlơi ngă tui. Tơpă sơdai sang hră mĭt wa ană tring ah, ƀôn sang. Ih thâo laih. Sơdai sang hră, hơpŏh sang hră ih thâo mơ̆. Tơm pluh čô, 20 čô. Đa 30 čô. Anai ñu 30 čô, anai ñu ngă anai soh mơ̆. Mơ̆. Kơnơ̆ng ha čô, dua čô ngă anai ană tring ah. Ta kơ ta pơplông tŏng đuaĭ anai, ƀu djơ̆ ta pơplông pơtưn ngă khua, pơtưn pơđĭ kiăng pơ bằng cấp ôh. Bằng cấp lĕ pran jua ta pô. Bằng cấp gah pơrơngiao kơ. Yua anŭn tơlơi mơi yơh tơlơi lĕ ih ƀuh laih, kơ tơlơi ruă ruê rơngot kơ ană ƀôn sang ta lĕ, hrơi anai lĕ hmâo jing lơ rơma. Lơ sa, pap ñu lơ dua blan rơma thŭn 2023 anai lĕ hmâo tơlơi djai, tơlơi tơnap tap kơ anih, tơkơ hmâo tơlơi teh tŭl. Laih dơ̆ng kơna Yuan hiư̆m pă ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta ƀu thâo anŭn ta kơpơtlang kơ tơlơi rơngot tap ană tring ƀôn sang ta ră anai grăp rit mông, grăp ƀlĕ Yuan kiăng ngă kiăng prai kơ ta pô. Yua anŭn yơh tơ. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih Dega News kiăng čih hăng tơlơi yơh lĕ. Hmâo mơnit mông, mơi mơdah lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi grăp hrơi mông, tơlơi pơhing. Anŭn yơh ră anai mơi kơnơ̆ng pơhiăp đôč, lĕ mơi ka hmâo tơlơi pơhing răm ĭt kơ mơi ôh. Anŭn tlam kơnh ƀôdah ki, grăp mơnit mông, ƀiă dơ̆ng mơi brơi dơ̆ng dŏ sat tơlơi pơhing dơ̆ng, mơi mơdah đĭ tơlơi rŭng răng pơ anih lŏn čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng tơlơi rŭng rơngot hning kơ ană ƀôn sang plơi pla dŏ čang hmang sui thŭn yŭn blan laih. Đa dŏ krư̆, đa dŏ ngă hlŭn, đa dŏ đuaĭ kơdŏp, đa lu tơlơi rŭng răng. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơh.